Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zu den schwindelnden Höhlen in Fall Guys mit dem guten Mandy. Das war, grüß Gott. Ich bin unscharf. Normalerweise bin ich scharf, aber gerade nicht. Er ist unscharf. Ah, ja. Was ist das? Scharf, mäh. Oh Mann, du. Go, Mandu, go, Mandu, go, Mandu. Okay, guti. Ich bin der Shinny Sakai. Ich bin der Religious Check. Oder wie auch immer der heißt. Oh, da geht's andersrum. Und hoppa. Hui. Und hoppa. Hui. Hui. Ah ja, bin schon noch dabei. Kimmer schon noch Pflanz machen, mir zwei. Wirklich? Ja, ja. Ja, tun Sie sich mal gar nicht so runter. Aber Religious Jack, der läuft einfach so davon. Ja, der ist religious. Oh, der Zauberer holt mich, weil ich so blockierend fest. Ist das ein La Bloquiro? La Blockade. Hola, piernas. Mi amigo, amigo. Ja, mindestens. Oder was auch immer du willst. Au. Oh, jetzt bin ich halb pfult. Halb pfult. Halb pfult ich bin. Ich dreh nochmal Ehrenrunden. Oh nein, oh, warum? Oh ja, ich bin ins Ziel geschleudert worden. Ja, du bist ein Schleuderteufel. Oh ja, cool. Lol. Du Schleuderteufel. Lol. Ja, ich weiß auch nicht. Drin! Landi oder was? Na, Manuel, jetzt gibt's ja nur. Ich kann mir nicht wieder Landi. Jetzt tun wir Sunder, tun wir Sunder wieder. Ja, der Schaltkreislauf. Ja, Plus und Minus und so. Ja, Plus und Minus ergibt Minus Plus. Was? Ja, ey. Bist jetzt du Elektriker oder ich? Ah ja, scheiße. Gar keiner. Also ich hab einen kurzen. Hey, Elektriker, der kommt nicht raus. Ah. Ja. Passt schon wieder. Also ich hab Bock, aber ist meiner. Ich hab Bock, aber das ist meiner. Oh, da geht's. Ich komm nicht da durch. Da geht's um. Da geht's um. Wo geht's denn hin? Da ist der Pommesmann durch. Ja, Pommesmann ist gut. Bam, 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 badam, bam. Badadam. Da ich hab nicht gewusst, wie ich da rumgekommen bin, aber ich bin ja rein. Das ist schon mal gut. Ja, ich bin auch mitgekommen. Aber ich glaub, du warst da andersrum mitgekommen wie ich. Ja, das kann schon sein. Ja. Bin ein bissel weiter hinten. Aber das macht nix, hab's gesagt. Ich bin Erster. Ui, oh, oh, oh. Bin Firster nach Runde 1. Ich bin aber geschleudert worden. Was? Ja, ja. Manuel, was willst du denn schleudern? Ach so, okay. Oh no, ich bin ja voll gefailt. Oh, hätt der jetzt auch noch hingehauen, dann weiter. Manuel, du bist Erster. Ja, Mann, du, das find ich toll. Oh no! Die ist grad genauso gegangen. Ah, dann nehmen wir safe me. Das ist doch wurscht. Mandu, kommst du? Kommen Sie zu mir. Komm, wir gehen gemeinsam ins Ziel. Ich mag das Spiel. Ja, da gibt's nur noch einen kurzen. Sagt der Hildetraut zu Alfred. Das nehmen wir. Hammer. Was? It's Hammer Time. Manuel, Manuel, Fokus jetzt, grad fix. Also, Ford Focus, oder was? Ja, ich muss auf. Ja, ich geh auf. Ich stell mich grad blöd. Ja, die ersten drei schon verloren. Ich hab ihn abgedude. Nein! Ha? Mei verarscht mich schon die ganze Zeit. Ja, koi Chance. Nein! Ja, absolut koi Schnitten. Der breddert mir so zusammen. Manuel, ich schaff's net. Hä? 11 zu 15, ich bin raus. Ende? Also, das hätt ich gern in der Aufnahme. Es is grad 12 zu 11 gestanden und ich hab en Punkt geholt. Und du hast gewonnen. Hä? Replay! Oder war ich rot? Ja, ich tu Zehenspitzen, ich bin weiter. Ich net. Der hat mich jetzt ganz schön nass, alt aussehen lassen, du. Ich hab gemeint, ich bin jetzt raus. Naja, 15:11 verloren. Aber ich bin der Sing Sang Shing. Gesundheit. Genau. Aber Sie machen das schon. Sie sind Meister Shifu. Ja, weil der Mandu, der is gut. Der Mandu, der is toll. Jetzt halt er mich fest, die Drecksau. Ah, gefällt mir schon wieder. Schau, da geht's um mich. Da geht's um mich. Da musst du hin. Schau, da musst du hin. Raus. Ja, wahrscheinlich jetzt links. Was? Und gradaus. Dann lauter Idioten, die wo an festhalten. Ja, jetzt kannst du's noch schaffen, irgendwie, wohin zu kommen. Was auszuprobieren. Jetzt wird's eng. Ab dem Zworer geht's, ab dem Zworer geht's. Freihand. Freising. Manuel, die werfen dich. Ja. Los um. No! Okay, das kannst du nimmer schaffen. Okay. Mit de Wichser mag ich nimmer spielen, also bis zum nächsten Mal. Ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Tschüssikowski. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci. Und ciao, ich lass euch ins Finale laufen. Bis dann.